nakubona ijya ijya Nós temos de mar. Me estava no mexicano. Não. Não. De gaja. Well, here we go. Oh, papa. Para mim, não vai acabar de ligar, vai. Eu não vou achar que nem cura ali. Mama, eu virarei. Vai fundo? Mama, cadê? Josephine. Ça? Josephine. Ça. Disto. Yes. Urabyemeye neza yuko ari je nagusomesheje ugaheza amashuri. Kuva ubu rero ndatanze itegeko yuko ubwirizwa kurongorwa na Willy Runi wenzi ndatanze itegeko kandi ubu nyene ubu ubwirizwa kubyemera bana byabo henda birukane mwese ngaburi iyi urabyumva kuri ubwo rero je nahejeje gutanga itegeko point ndahejeje ubwirizwa kurongorwa na Willy ni umufrenzi apana kuza kungabanga mu rugo rwanje urabyumva waba ndakoze no kwemera Josephine. Nijandinyo. Uremera yuko nagutwaye inda amezi 9 nkakwibaruka nkakukorera byose nk'umuvyeyi wawe. Ibyo ravye? Umviriza rero. Jewe nk'umuvyeyi wawe yakubyaye. Umvise byose wawe yakubwiye? Wabonye ko yagiye akaguye? Umviriza rero. Ndagutegetse. Uranyumva? Utegerezwa kurongorwa na Willy. Wabyumvise? Kandi nta kindi nongera. Gitandukanya abakundanye buryo urupfu ikintu cyiza kibangamira urukundo rw'ababiri. Josephine ntuzumukire uri wanje mu buzima bwose none wanje ndagukunda cyane sheri wanje sinzoguhemukira. Papa Joe. Mugabo tadukwiye kubyiyumvira. Ibiki. Umwana twamuri umutima bikwiye. Ubu nitwamureka kadakora mu yashaka. Pas question. Ma femme, pas question. Uravyumva? Azobimenyera kandi burya mu nyuma zo mukunda Willy dutangare. Ubyumva yuko umwana w'umukobwa adashobora gutegeka abakuze bishoboka. Unyine urabizi. None nakajya gahimbiri izoze ashika imbere mama ngwajye n'ubuzima bwanje sinshobora kubyemera. Pas question. Ibyo bintu jewe kabisa sinshobora kubyemera n'umunsi wa rimwe.
reka ndabyemera uko mugabo bizokurikira uzokwimenya n'akazi kawe ashira kubwira uko kuko nije seruko nta kundi nije nshinga amategeko reka ndabyemera uko nyine nyine kudashaka kubyumva nije nshinga amategeko nta wundi mugabo rero ibi bintu ntibizobura inkurikizi aya kabisa ibyo ndaremye nta ngorane nta kibazo sawa reka tubyemere yego abo nibo bashyitsi bawe ni kubera ishuri narayamaze ariko akazi niko nabuze akazi ni isanzwe tukarongera abantu ntibarongera rimwe bose rero bamweretse rimwe bose ko baturarongera nta kundi nyine turategereje tureka burya nkamwe bwiza hariya mu Rwanda bijya biragoye sinzi ko uzongera kurondera mu Rwanda niko ubundi uzakaroho akaba nka ntacyo kubera yuko ababyeyi banjye bari naho burya bazabimfasha none nta gakuru ka Josephine kari mbona umugenzi wiwe rero nabyo bingaye ngaha ntumbwiye ni byiza cyangwa ni bibi urebye ntacyo sikunda kubwira mariya rero neza ko kiri mu buzima bwawe nta na kimwe n'ibisanzwe meze gute bakwinjiza Josephine ariko ugiye Josephine turaganira kenshi nyine ariko ugiye yambwiye ko atagukunda kuri iki kudamukunda Josephine uramugira gute kuri Josephine ari gusanga ari umukobwa wenyine niba nakunda niba nashaka ko twubaka niba umuntu n'ukuri iki none atagukunda rero Josephine si umukobwa wenyine natwe twize twaramaze kararangije amashuri numva ajya atamihambira hatagukeneye kuko no twese turi abakobwa kandi nyine nawe urabona ko turi abakobwa turahora nyine ariko icyo wamwihambira hatagushaka rero umukobwa uri nawe wenyine niyo tuvuga kuko atagukunda atagukunze kurondera undi ugukunda ntanze n'umukura si wamubura abakobwa barahari nkatwe turahari twese turi abakobwa kandi twarize urabona ko icyo ntabwo kuri Josephine kandi atagukunda
kweli ishize sasa ndamu ndofuma ndofuma ndio kumbura nasi reka nonje twenge twikundanye basi tuvuga ko nkunda rero none ko mugenzi wawe nimba ko tugiye kundana nawe kubona ko ushobora nabi rwose gafasha kwanga erega ntanguranye niko atagukunda wumva twabura kwikundana nibyo yambwiye ko atakwiyumviramo kwera ushaka kurekane nawe akuru ngaho shaka ikibazo kigoye cyane none yitwana kuzimanya sinzi ntangorane nta kimwe kwera nyoko yose nyugara siwe nari nasize muhira erega nari nagiye gutoragura udukwi none sanga twanyagiwe no kubagara twatwumbati igera rero ndakubwira ushika wari muhira ntawasanze ishwi ntumbaze bya mushikanje baratwagoye nari namusize muhira rero ari menye nyoko wabushyira tura hasi kwanza nyoko bijya nanjye kubwira ikintu kimwe urazi ko nigeze kubikubwira musanzwe byasanga ryo kumanuka bisa nk'uko ryagize ishaka kumanuka ejo ntuzagende wa mukobwa mukundana utamusezeye nyoko ntamusezeye none ntusezerane ntigeze kubikora ntuzokwibagirwe ngo uhirahire ugende utamusezeye biri mu masezerano twaragiye gusezerana gusa ni uko ujya muhungu yanyemerera akazi yaciye amera nk'ushaka ngo tubinyarutse kimwe ko nugende ejo none atariho ndi ntuzubwire ngo sinabikubwiye gusa bagenda bikubwira hakiri kare gusa n'umukobwa dukundana neza kubimubwira niwagenda uzogende n'amahoro ugire umugisha mwiza kandi rero ntuzotebeyo ushobora gutebayo nteze wene wanagusigiye ega ngiye kurondera gusa nawe usigara urakora utwo ngaha muhira nk'uko muri aba rugiye kugira ngo kugusuzanya udukwi tutubonye mbwa ibyo byose bizohera muri iki kibazo yakureka rero jye ngende ikizima ubyumvise nge rero nanjye ntore tuno dukwi n'isuka none ubwo jani yari yabuze ntawe ndetse akubwiye reka kumbwira ibyajyanye none nk'ubu yagiye ntumbaze ubwo rero yasize twugaranye nawe wamureze nabi aho ko wamureze nabi oya urabona nk'agafubyi kugira agaturubika oya shishaka guturubika kudukuri nijye ntari imfubyi oya wewe urakuze kandi umutera amanyana oya wewe urakuze nawe nyine yo mwana n'urufunguzo ndagubagiriye ku isoko ariko mana nubwo ugenda asubira ku isoko ganyo none ku isoko wari bagiye gukora yiki ejo sinari nakubwiye ganyo ko hari ikintu nzajya kurondera ku isoko nuzi ko Joseph yari yampaye y'amajana 5 Joko nakubwiye wabonye Jean nge ndigiye ahantu uguma ngaha ntabwo ndanamwubika jewe oya Joseph none baje ko hari ndamwubika jewe nawe ndinogirira nk'ibyo atari we ndigiriye muri imenye ikizima nagiye kubwira jewe none gayo ubona nk'uku nibyo bigenza gute ariko nawe jani we jani urangoye
none ubona nk'ubu ndi kumwugara none ubona ndabigenza gute nyakubwa rero ubu nyine ngiye kurizana pera ndibuka aho narushize nawe nyene unyaruke yego urabona ko ndi kumwugara ndagiye yego inga nazo ndara ndabishira unyaruke nabuza Josephine wiki ronderande kwa Josephine ndira ngene ndamuguhamagariye mu nzu ngende umurindirire hajya ngiye kumuguhamagarira Karibu. Yagaga. Ego. Amakuru ine. Meza. Muhira ni impore. Ego. Karibu. Mama ni Joseph ari. Joseph yaje kudusura. Joseph yaraje kudusezera.
aje kunsezera n'indwi ya kabiri ubu yaragiye rero yaragiye kataho nigeze mbona none yewe yavuye agaha ambwira ko ajya kugusezera ntiyigeze aza kunsezera kwezi yemwe n'indwi ya kabiri nta kundi rero fasha aho nigeze mbona kwezi nta kundi rero ntagende fasha sinzi sawa rero yego kuko n'agasaga yego ja nimuherekeze umugeza cyane none nyine Joseph yaragiye yego n'ukuri yaragiye kandi yagiye atubwiye ko aza kugusezera Kevin narumvishije inkuru ya Josephine numva irambabaje cyane nacyo cyatumye ndakurondera kugira mbashe kukubaza mbona umusore nkawe ntacabuze akazi urafise amashuri warize ariko kaba afite ingano y'ikintu kimwe mwese kumfasha none muri ibyo byose akuntu kujya kibanya Josephine yari mu jeno gusubira no rema manje ntacyo mbaye narize akazi ndafise nsanzwe mbajije ikibazo gikomeye cyane kandi mu ncamake n'ubwo ko niba ukije ibintu byinshi cyane ariko nibaza ko nawe nzobyiyumvira ubwo numva atashobora kwishura kwishyiramo n'umwanya kubera ntacyo tubyihore nzokurondera nzoguha inyishu mbere mu buryo kwiyumvira mbere bya kera kuko tubinyisha ubunyene none wowe warabyiyumviriye kugira ngo bimbaze waje kubyumvira warafashe umwanya basi nanjye iminsi mike y'abazi iminsi ngana mike cyane si myinshi mike kandi nabyo bafite umwanya ngaho numva ko umutima byizere babyizere nzo guhinyisha ngora
byoroshye nawe ndabibona hano nk'aho benga faraje ubiri ndenda gukeneye iminsi numva byawe na Josephine ngo none ngo nagute ngo iki cyanda cya Josephine ngo je ngo no kijamwo vuga ibyanjye na Josephine ntarasata bizashobora kubwa ubona gute jana nawe ntugume wiruka ku muntu atagukunda guteshereza umwanya wawe w'ubusa kuko yaramaze kukubwiriza ukuri afise uwo yikundira none ko afise uwo akunda ego abavyeyi be bariko baramuhata kubera ko ufise amahera ufise ubuzima bwiza nico gituma bariko bashaka kumwankanisha n'uwo bakundana wewe ni kubera amahera ufise eske umunsi yahera canke niyakwemerera mu kabana ujya uribaza ko ibi bintu bitazogira ingaruka mbi ujya muhungu bakundana ko numva yaragiye gupagasa agabutse yaba ari n'ivyashoboka kubera ko ubuzima urabufite ahubwo sambi hari kuba mariage yawe nukuri kw'Imana umuravuga mariage no muzi ndamwe ngo ndavyemeye ejo mariage kugira ngo Josephine umwereke ko byose bishoboka Nibiki kwenda kuvugisha na mwisho. Mom, Sawa. just ikibazo. Mbari. Mom, Sawa. Jesus naramukunda. Ariko yagiye akansezera. Uvuze? Joseph yaragiye kandi yagiye akansezera. Josephine. Ubu uracyumvira Joseph? Wowe urafise ubwenge cyane ntabwo ufise. Burya Joseph yaza kwagukunda. Yari kugenda ataguseze. Josephine. N'amashure yawe n'ubwiza bwawe. Ubu Joseph uri hano. Ubu ntiwamureka. Yaza kwagukunda. Yari kugenda atagusezeye. Uri umuhimbiri, uri umuntu wirekesheje. Umusore mwiza nka wiri. Ukaza gukunda akabona n'iki kubyikora. Mom, Sawa. izingiye. Ndabyumvise. Mom,
kuba yagiye atansezera bimpaye icyizere gike cyo kumwizera simbona urukundo yari amfitiye agace agenda atansezera kandi yari yarabinyemewe none sije twabona tukubwira none yari yampaye nimero za telefone ziwe ndaza ku telefone ntiwumva rero ntiwumva ibyo ni byo byiza utubikora umunsi neza sibyo none ubundi muntu ujya numva yuko byo kugira akamaro urabyumva nuko rero ndagiye muri chambre kwa ndaruhuka hanyuma rero byo uzombwira yuko byashobotse sibyo none nuko rero mwana wanjye Allô? What? Hindi. Joséphine? Ok. What? Joséphine. Jamais? Nous venons ici là. Joséphine. Ok, bye. Je me dégoûte. Bon, uveze kumvikana. Ndi muhira ariko namwe nifuza yuko byiza kubonanira ejo kuri safari. Kuri safari ejo. Bon, ufise umwanya cyane. Bon, uzocuza isahinduka. Kimwe gusa sinemeye ko ari Joséphine n'indi bon uzobyemera ndayibona. Okay. Urakoze ubutumwa. My brother, ni biki? My brother. My brother. My brother, What's fini? Ah, my brother. None n'abandi bashaka kubarabara bumvugwa. Ah, what's the name of my brother? Tell me. Ni biki ko yapate na Joséphine kwa kusoma nezero moyo ni biki? Joséphine aranyemeye.